الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita sampai saat ini, sehingga kita bisa hadir di majelis ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita diberkahi dan dirahmati oleh Allah, serta dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dan kita diberikan ilmu yang bermanfaat, yang dapat menyelamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Para jemaah yang dimuliakan Allah, kita lanjutkan pelajaran kita di dalam kitab Nasaihul Ibad, yang mana pada minggu kemarin sempat libur karena ada ujian sedikit, garing. Rayyan dengan Sarah tadi garing, mendadak garingnya. Lalu mau kada mau kita liburkan. Nah, malam ini kita lanjutkan. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. والمقالة الثالثة، makalah yang ketiga di dalam bab as-sulasi, bab 33. عن عمر رضي الله عنه، dari Sayyidina Umar, semoga Allah meridhoinya. حسن التودد، kasih sayang terbaik. Nah, حسن التودد، kasih sayang terbaik. أي المحبة، yakni mencintai, إلى الناس، kepada manusia, نصف العقل، merupakan separuh akal. Mencintai manusia atau kasih sayang kepada sesama manusia itu merupakan separuh akal. كما روى ابن حبان والطبراني والبيهقي عن جابر بن عبد الله، sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Hibban, At-Tabrani, dan Baihaqi dari Jabir bin Abdullah, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, مداراة الناس صدقة. Ramah tamah kepada manusia itu sedekah, merupakan sedekah. Cinta kepada manusia, kasih sayang kepada manusia, karena cinta dan kasih sayang lalu baik dengan manusia tuh. Lalu ramah, ya ramah tamah lah. Nah, itu ujar Nabi, صدقة، merupakan sedekah. Jadi sedekah itu jangan dikira bari duit, bari makanan, kada cuma itu. Atau mantari rambutan, kada cuma itu sedekah tuh. Ada tuh, kena rambutannya ada situ. Makan kena kita rambutan. Nah, kada cuma itu sedekah itu. Banyak macamnya sedekah. Termasuk di antaranya mengasih dan menyayangi serta mencintai manusia itu sedekah. Masalah membari, baik duit atau makanan atau yang lain-lainnya, itu tuh sebenarnya cabang-cabang daripada sedekah. Sedekah tuh model rumah ganal, rumah besar, itu sedekah. Karena cabangnya banyak. Asalnya dari sedekah yang ganal ini karena ada rasa cinta, ada rasa kasih sayang dengan manusia. Lalu karena cinta, karena kasih sayang, lalu keluarlah sedekah itu. Nah, gitu asalnya. Kita tuh kan bila membari atau menolong, membantu orang tuh karena ada sayangnya, cintanya lawan orang tuh. Urusan besar kecil cinta yang pasti ada tuh. Karena kita ini baik lawan orang, lalu keluarlah sedekah. Coba mun orang itu kada baik lawan kita, karena kada baik dengan kita, lalu kada sayang kita, lalu kada cinta dengan orang itu, kada mau keluar sedekah. Bah, jar. Nang itu menyambati unda, nang itu menyakiti unda, macam-macam. Kada muncul kalau kasih sayangnya, kada mau inya sedekah ke situ. Maka kasih sayang atau mencintai manusia itu merupakan sedekah. Ai mulatafatun nasi biqauli wal fi'li yusabu 'alaiha sawaba sadaqah. Yakni lemah lembut kepada manusia, baik dengan perkataan maupun perbuatan, itu diganjar pahalanya sama seperti pahala sedekah. Kayak apa pahala sedekah tuh? Ganal pahala sedekah tuh lah. Membari sabuting dibalas 10. Nah, gitu kalau sedekah tuh. Bahkan tujuh ranting, setiap ranting berbuah 100. Gitu kalau bil ganjaran orang sedekah tuh, bahkan lebih dari itu. Nah, berbuat baik dengan manusia, ramah dengan manusia, baik hanya lewat perkataan atau perbuatan, itu sama nilainya tadi dengan sedekah. Bahkan orang yang ajalnya sudah dekat, tinggal dicabut nih nyawa, itu di Al-Quran disebutkan orang itu berkata kepada Allah, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akun minas solihin." Jaka ditunda pang dahulu nih mati. Ulun pokoknya bila ditunda mati, bila masih hidup ulun handak bersedekah, handak jadi orang soleh, orang baik. Nah, handaknya bersedekah. Maka sedekah ini luar biasa. Orang handak mati itu nah, bila jaka panjang ja lagi jarnya handak bersedekah. Tapi sudah handak mati, tinggal dicabut ja nyawa, kada kawa lagi sudah. Nah, mumpung kita nih ada umur, masih diberi kesempatan oleh Allah, kada kawa nang ganal-ganal, nang halus-halus sedekahnya. Ya, minimal tadi dengan ramah tamah, kasih sayang dengan sesama manusia. Wa kana min mudaratihi sallallahu alaihi wasallam, dan adalah di antara ramah tamah Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwasanya beliau itu, ramahnya Nabi nih, di antaranya sekian banyak tuh nah. Di sini disebutkan di antaranya, la yadhammu ta'aman, tidak pernah mencela makanan. Itu termasuk tuh, termasuk ramah dengan makhluk tuh, termasuk cinta dengan makhluk. Nabi kada mau mencela makanan, termasuk kada mau mencela tuh sudah sedekah kalau nilainya tuh. Amun kita pang, bila sudah kada nyaman tuh makanannya, Kayapa? Beh, behnya aja tuh sudah. Napang ini lalu mencela. Apalagi ada nang tukang masaknya, betambah ai lagi sakit hati orang. Dua kali tuh salahnya, diluak pulang, tiga, sudah beh kada nyaman. Ada orangnya menyambat beh kada nyaman tuh satu sudah. Ada orangnya mendengar, dua dah sakit hatinya. Diluak pulang, tiga, banyak banar. Nah, Nabi kada mau. Bahkan Nabi itu pernah suatu ketika ada orang meantari buah. Dalam riwayat kan gitu. Entah itu anggur kah dalam riwayat tuh atau jeruk amun kada salah. Begitu diantari, Nabi sorangan memakannya habis. Jar sahabat, kenapa pian nih kada bebagi-bagi? Biasanya bebagi-bagi makanan. Ujar Nabi, buahnya masam, jar sidin. Aku kada handak orang ikam merasai masamnya ini. Sidin beranai aja. Dimakani sidin ja. Kalau-kalau apa, kena bila orang nih umpat jua memakan. Kalau ai timbul, uma. Ada pulang nang maantari tadi dah. Tapi tadi rambutannya manis, Bang. Kenalah rasa ini. Nah, di antaranya Nabi tidak mencela makanan. Kemudian wala yanharu khadiman, tidak membentak pembantu. Wala yadribu imra'atan, tidak memukul istri. Nabi kadada mukul bini. Termasuk di antara ramahnya Nabi. Wal mudaratu, adapun ramah tamah itu, hiya tarkud dunya li ajli dini aksul mudahanati, yaitu meninggalkan dunia untuk tujuan agama. Itu tuh ramahnya nih, meninggalkan dunia untuk tujuan agama. Aksul mudahanati, kebalikannya mencari muka. Nya ada jua orang tuh baik tuh mencari muka. Ya kalau lah ada tuh. Oh, inggih, inggih, coba ya. Padahal tuh mencari muha banar ai. Supaya dikira orang baik kah. Nya yang dimaksud ramah, baik, mencintai itu tujuannya adalah untuk agama. Maka ada imam kita, mun kada salah Imam Abu Hanifah atau Imam Ahmad bin Hambal. Sidin pernah dikiau tetangga. Tetangga ini non muslim. Dikiau ai. Eh, sini. Datang sidin. Sekalinya pas datang, kada jadi ya. Bulik. Bulik sidin. Kada lawas dikiau lagi, sini. Datang sidin. Eh, kada jadi. Bulik. Kada mau apa-apa, nang kaya itu ja. Bulang bulik, eh, sini. Datang lagi. Eh, kada jadi. Bulik lagi. Amun kita pang dua kali ja dahulu kaya itu. Mulu pian nih. Mau tehar nih batis. Biar tuha sanggup ja handak manu gawi. Ya, sidin kada beranai. Pokoknya dikiau datang, suruh bulik, bulik. Sampai bulik, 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 bulik. Akhirnya, Pak, yang mengiau ini penasaran. Kenapa kada sarik-sarik? Kada sarik. Aturannya sarik sudah. Aturannya lah. Mama, kiau. Sini, Dan, sini, Dan. Pun, duduk sana. Ini, Dan. Pun, duduk sana. Bisa ditawak madan 2 rupiah. Imbah itu ditakoni, kenapa ikam kada sarik? Padahal aku ni maulu-ulu. Kan maulu-ulu tuh. Ujar sidin, karena agama memerintahkan bahwa kita ini harus baik lawan orang. Jadi ulun, pian bekiau datang ai. Kada jadi, kada apa-apa ai. Yang penting tugas ulun sudah memenuhi panggilan pian. Nah, itu karena li ajli dini, karena agama. Kada mencari muha, kada mencari muka. Memang karena agama. Nah, jadi baiknya kita tuh karena agama. Itu satu. Yang kedua, wa husnus su'ali, pertanyaan terbaik, ai lil ulama'i, yakni kepada ulama, nisful ilmi, separuh dari ilmu. Betakon nang bagus dengan ulama itu separuhnya ilmu. Betakonnya biar satu, itu sudah dinilai dengan separuh ilmu. Berapa luasnya ilmu ini? Bertanya, asal pertanyaannya baik, bertanyanya dengan ulama, itu sudah nilainya sama dengan separuh ilmu. Kenapa? Li'annal ilma yahsulu bihi. Karena ilmu itu didapat dari bertanya. Salah satunya cara memperoleh ilmu itu kan dari bertanya, bertakon, betakon. Jadi bila sudah betakon, apa aja urusan agama atau yang lain, asal baik pertanyaannya nih, bertanyanya dengan ulama, nilainya sama dengan separuh ilmu. Kenapa? Karena ilmu tadi salah satu cara mendapatkannya dengan bertanya. Kita ini mun baya membaca budas kadang-kadang kada paham jua. Baca apa ini maksudnya? Maka betakonlah dengan orang yang paham, dengan orang ulama. Nah, dijelaskan sidin. Walaupun sekali kita betakon, bertanyanya, itu dinilai separuh ilmu. Nah, itu untungnya tuh. Jadi jangan supan-supan betakon. Asal baik, apa aja urusannya, asal baik. Jangan nang aneh-aneh jua betakon. Ini kadang aneh-aneh jua kekanakan nih betakon. Anu, Ustaz, lagi bila bakantut batal lah wudu? Bagus sih pang, batal. Lamun batal pang, wudu lagi, wudu lagi. Nah, pertanyaannya, jar pulang lanjutan, kenapa muha dibasuh maka bakantut burit? Ya. Ini mulai sudah lagi. Inilah ya, takon itu kada ada nilai separuh ilmu. Maka bakantut burit, ya kenapa muha dibasuh? Ayo. Mun kada nama akal jua ustadznya. Ujar ustadznya, sidin. Kenapa walaupun burit nang bakantut muha dibasuh, ikam tu nah bakantut nang supan burit ka muha? Muha aja. Nah, makanya muha ikam basuh. Nah, itu dua. Yang ketiga, nasihatnya, wa husnut tadbir, merenung. Merenung yang baik, merenunglah, merenung yang baik, ai ijra'ul umuri alal ilmil awaqib, yakni merenungnya ini tentang urusan yang kita tahu akibatnya. Urusan ini kita tahu akibatnya. Merenung bila nang kini ini, bila ini kini. Itu direnung, dipikirkan. Nisful ma'isyah, itu sudah sama nilainya separuh kehidupan. Berapa umur? 100 tahun. Gara-gara merenung nang kaya itu aja nah. Oh, bila melakukan ini, ini akibatnya. Bila mengerjakan ini, itu akibatnya. Renung. Itu sama nilainya separuh kehidupan. Kenapa? Wahia maksabul insanil ladzi ya'isyu bisababihi. Nah, jadi itu akan membuat untung orang yang berusaha. Kenapa? Karena inya tahu sebabnya, tahu akibatnya. Ini kan merenung nih, pikir, aku bila melakukan ini, Kene, kene, kene. Oh, akhirnya bisa kene. Bila mengerjakan ini, kene, kene, kene. Oh, akhirnya bisa kene. Ini jalan kesuksesan orang menjalani hidup. Karena sudah tahu sebab akibatnya. Oh, bila ini, oh, jangan nih, bahaya nih. Berarti kena bila mengerjakan ini yang bahaya nih, jangan. Oh, ini bagus nih. Nah, ini aja. Gitu nah, merenung tuh. Itu separuh hidup sudah. Kenapa? Cagaran nyaman sudah hidup ini, cagaran. Karena inya sudah tahu sebab akibatnya. Nah, di dunia ini kan wadah kita berusaha. Maka harus kita merenung, memikirkan sesuatu yang berdasarkan ilmu pengetahuan kita bahwa ini sebab, ini akibatnya. Nah, jadi kayak itu hidup. Renung, pikirkan. Ada orang, oh, sidin tuh nang kayak itu semalam, makanya nang kayak ini. Coba jangan nang kayak itu, kadang kayak ini pang. Ini bila nang kayak ini, makanya nang kayak itu. Nah, ini belum boleh situ ya. Supaya kadang kayak ini, jangan nang kayak itu. Makanya kan jangan nang kayak itu, kena aku nang kayak ini. Belum boleh gitu ya lah. Pikirnya jadi pengalaman, berenung akhirnya. Nah, itu sudah nilainya sama dengan separuh kehidupan. Nah, tiga dari pesannya. Pertama, kasih sayang kepada manusia separuh akal. Yang kedua, pertanyaan yang baik kepada ulama itu separuh ilmu. Yang ketiga, merenung tentang sesuatu yang kita mengetahui sebab akibatnya itu separuh kehidupan. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Itu aja yang bisa disampaikan malam hari ini. Insya Allah kita sambung minggu depan. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, istiqomah beribadah kepada Allah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah, berkah ibadah yang kita kerjakan, ilmu yang kita dapatkan. Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, dan Allah masukkan kita semua ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وما لنا ربنا سواك يا حسبنا، يا ذا العلا والغنى، ويا قوي يا متين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين وابعثنا مع الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. واغفر لكل الذنوب، واستر لكل العيوب، واكشف لكل الكروب، واكف أذى المؤمنين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام، وحان حين الحمام، وازداد رشح الجبين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبلنا.